lipatan ragsaken langen-lange day di ka rin kanyak asyak lae uray no imadayukan ketsak ti pinanawam to'y pusok tuket kukwam laeng kanayon ka dito'y lagip ko sikadat at panunot ko sikalat ipit-pitik to'y puso urayan niya't mapasama sikaken siyak tulae awanen tiinak to ayaten aglabas man ti oras aldaw ken uray lawas bulan ken tawen ngem din tuwag kupas pinangipatek ko ken ka dinto pulo sa balbali no tiket lalo wag tula mailiw ipatpatek ka biyag ko sikalatisap sa pulet arakot mo ken nage maulit tupay nga ta tipin nate no ada kay dito'y denna narway di tiragsa kaslawang pulos ti problema aglabas man ti oras aldaw ken uray lawas bulan ken tawen ngem din tuwag kupos manangipatek ko ken ka dinto pulo sa balbali no tiket lalo wag tula mailiw ipatpatek ka biyag ko aglabas man ti oras aldaw ken uray lawas bulan ken tawen ngem din tuwag kupas panangipatek ko ken ka dinto pulo sa balbali no tiket lalo wag tula mailiw ipatpatek ka biyag ko ipatpatek ka biyag ko